Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, sheuqghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khawf nawmaf naeq-aer tiqpov partanq dzoerlar-awr dawqcawq puq lar ma de. Uqduq tanq ma de. Yawqghaq navluf tersar heushar, ircuf lawrbaq yoer-eu tersar manr-eu lof-aer, yawqnan navluf aryamq heuyamq-anr bimanr bigaq-awr, yawqghaq navluf-anr ghaq yawshuif lanqnaeq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yagaq luf-eu dawqkawq heudeuq-aq, poeqdui dui-eu shuirsaer nyoer navmaqtser arpoeq khavjaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir saer nyoer-aq, nawq-euq saflar zir yawdaef yadaef ni, zir yawshuif yanya ni, nawq-euq zir maqya jir ni maqyeur nya-a. Nawr heudeuq jav-eu-aq, mirtsaq khoertav tiqkhaer khaeq daef ngae, byawq gha lur gha caer gha-awr daef-eu lafkhoer zmqdzaq nya-eu gharduq, gardanr arcuiv cuiv coeqler-eu taefmae. Nawr maqzmq jircoer ni-euq shir nar, nawq-euq pyurshuir saer nyoer teu armyavni jav khawf, nawr pi-awr maqle nya-eu mirnae, nawq-euq zaq nawq-euq oeqpaq oeqma gharduq taefmae. Aerkhawf, nawr zaq maqjawr, oeqpaq oeqma maqjawr nar, yawf ngaef-aer yabyaer byov yaq jir-awr, dawqtawvluf aqcawq-eu gharduq taefmae. Nawr pi-awr maqle nya-eu uqtaf, nawr shir nar, nawq-euq ghawrmawr khawf buf-ir cae-ir jir-awr, nawq-euq maeqboeq aqyuif ciqcur pyeuf-ir shaw-eu mae. Nawq-euq ghawrmawr mirtsaq safjaev pyeuf shaw-eu mae. Nawr pyur armyavni jav khawf, nuikhanr maqshir marshir-aer yabyaer jeq yaq jir-eu mae. Aerkhawf, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Yeqsur-anr jan nar, nawr yawdaef daef-eu lafkhoer nawq-euq pyurshuir zmqzmq-aer Miqyaer gar mrtaq nar, nawq nae mrtaq-euq guiqlanq maqpiq maqbyov-ir-a. Guiqlanq khoer-aq, yawdaef mae de. Jarlif garkawv heu lafkhoer aer-eu, nawr shir byov khawf, tiqnan keuvlar ngae, nawr par ghofdaef lar-awr guiqlanq yakhof-eu mae. Aqkar Yeqsur zafkale ngae, nawq-euq gharduq nyiq jeq dzer lar-eu taefmae. Tiqjeq-aq, nawq-euq daefluf-eu saflar. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nawq nae mrtaq shartaq-euq guiqlanq-euq lafsawq mae. Aqcawq-anr ngaeqghae dan teqnaeq-eu, damqnaeq-eu, Miqyaer gar mr-euq heudeuq-euq lafsawq, aqkar tiqnan Miqyaer-euq maeqshi nawr yaya mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Daqyeqlar yawhuiq 12 yawnyir 13 lafkhoer Miqyaer Daqyeqlar-anr aernaeq-euq, Daqyeqlar-or, arsaq saq ngae keuvni sarjax if-awq. Nawr shir khawf, arsaq saq-eu aryamq keuvlar ngae, parya ghofdaef lar-awr nae, nawq-anr of-eu nawq-euq guiqlanq-euq lafsawq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Daqyeqlar lof-aer dur mae. Yawdaef tiqkhaeq daef ngae, Yeqsur-anr jan-awr sarjax if-eu lafkhoer, Yeqsur gharduq gar mrtaq nar, nawq nae mr-euq guiqlanq maqbyov-ir-a. Yeqsur Kali zafkale ngae, nawr parya ghofdaef lar-awr, nawq nae mrtaq-euq guiqlanq-euq lafsawq nawr ya mae. Teubaqda nae nymq-mr yawdaef daef-eu tiqkhaeq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-ni taqdaef cawv byov. Pyurshuir jav-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr taqzmq cawv. Saqyaq yanqyaq murcoeq aqnmr deuq hawr-eu Miqyaer gharduq gar mr-eu deuq-anr cawba-awq. Nawr Yeqsur-anr jan-awr, nawq nae mrtaq-euq guiqlanq-euq lafsawq-anr noeqtmq taq-awq. Aqkar saflar yadaef-eu zir lafkhoer, lafsawq khoer nawr yaya mae. Teubaqda nae nymq-mr yawdaef daef-eu tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-aer taqdaef. Daef-eu daefpoeq baw, shir-eu shirpoeq baw ni, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr aqyawf-euq gar mrtaq-awq. Nawq-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, yajan mae. Maqjan nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Maqya nya-eu mirnae, aqkar yadaef-eu zir yawshuif khawf maqya nya-a. Maqjan nar, yawf ngaef mae. Siqnya-eu taef-aer gardanr maqtsoeq-a. Siqnya-eu jeq nae nawq-anr maqkakhof nya-a. Siqnya nar, yamr mrpaq-aer ghae-eu jeq yamr, narhaq geuf paq-aer ghae-eu jeq ya narhaq-awr, dzawgeuf-awr, cantae paq-aer ghae-eu jeq ya caw tae mae. Tawq paq-aer ghae-eu jeq ya lan ya dawr-awr ya tawq mae. Teumirnae, Kalizaq geuf nar-aq, siqnya-eu jeq taef-aer taqgeuf-eu, jan-awr daefcaw mrcaw-awr narhaq geuf-awq. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kharkur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer ya urler-eu maqngeur-a. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq taef-aer ya urler mae laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, siqnya nar, ya narhaq geuf-awr jan-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaqni ya daefcaw ya mrcaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nuinoeq nuigaq-eu garkawv maeqnaeq ma. Dawqcar sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, gaq-eu jeq shir-eu jeq lof-aer dof khav-awr, myavnav-eu jeq lmqbymr lof-aer tiq maernmr mae. Nuighoer nuigaq miqdzaq dofdov lar ngae, yarsaq-anr miqdzaq puiv gar dur mae. Ircuf nae maqsaeq mi nya-a. Irjeuq nae maqdanq pymq byov nya-a laer, dawqcar sanqbof lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nuighoer nuigaq aqjox-aer yajanr ta. Narhaq sher. Maqngaer le coer paq-aer ghae-eu jeq, tiqkawv lof-aer yapuq yamawr haw-euq jeq, tsawrhaq-euq nuima-anr kafjanq lanrjanq nya-eu mae. Teumirnae, khar ghaenya-eu lof-aer laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu jeq, tiqkawv lof-aer puq haw mawr haw, tiqkawv lof-aer tanqpuq tanqmawr haw taq-euq yawmuiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr hawngae, tsawrhaq khoerdeuq tiqkawv lof-aer cawqcawq-awr, tiqkawv lof-aer laqkhaq caertavni dzaqtaf dawrtaf-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof-eu tsawrhaq-anr yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armur-anr bigawf lar-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 46 hawr-eu 47 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf aqyawf nan aqyawf uqduq tanqnymr lafkhoer tanqjir-awr dovle nar, aqyawfmaf-euq nymr lafkhoer par uiq par bymr ler-awr, nuigaq shaqcoer byan-eu lafkhoer laqkhaq caertavni dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Khoerlof-aer janrjanr-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuikhanr shir duidui-eu mae. Teulof-aer janrluf ngae, kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq deuq tiqnan sair tiqnan myaqlar duidui-eu mae. Teu-aq, armur lafkhoer bilanq lar bimyaq larni Miqyaer nae janr-euq mae. Teulof-aer huiqlar myaqlarni laejae-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghovshaw nya dzaeqlar-awr, ghoerdzaeq gaq dzaeqlar-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, jeqshuif cae, tsawrshuif ghoer, jeq oer ghoer, tsawr oer cae laer daq-eu dawqdaq jav mae. Tsawrhaqzaq cawq yawshuif cawq ngae-aq ghoer-eu mae. Jeqzaq nar yawshuif ngae-aq cae dzaq-eu mae. Teumirnae, nan-anr nae nuigaq yalav shuif yalav ghoer-awr yagaq mae. Jarlif garkawv lafkhoer aer-eu, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq laer, Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu mae. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awq. Nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Pawrluv aer-eu, Miqyaer nae ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer biflaf-eu lafsawq baqdanae ngar nawmaf yawqghaq navluf-anr aernaeq nya. Nawmaf yawqhar yawqha ardzaeq dzeurni taqnoeq huiq, tsaqtsaq ni taef-aer noeq-awq. Nawmaf-euq lafkhoer Miqyaer nae biflaf-eu jan-eu jeq armyavni anr-eu nya laer sharsawr-awr siqnya-awq. Aqdui-euq ghawrmawr heu arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, arsaer yawqsaer navluf yawqha gar yawqha tawqluf mrluf mae. Teugar durni, aqdui tiq ghaq tirghaq maqdurni tsawrhaq ghawqmya jeq jawrluf khawf, Kali-anr khartaf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Kali naeq-aer tafluf gawvluf-eu ghawrmawr taef-aer pyeufluf mae. Ghawrmawr tiq mawr lafkhoer taef-aer maqdur ler-eu arsaer ghawqmyani tsofdawf taq-eu lof-aer, aqdui nae yataq-euq lafsawq deuq khawf, maqdur ler-eu deuq-anr kharya taq-eu lof-aer ymq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, yawqha nae kharya taq-euq lafsawq yawqha yamr mae. Aqcawq-anr Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu lafsawq ya-eu ngeur nar, jan ghaq kharkhav-eu navni laejae-awr maeq-awq. Kalizaq armur gharduq mr-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ya-euq lof-aer mr-awq. Maeq-eu tsov-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ya-euq lof-aer maeq-awq tsov-awq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ya-euq lof-aer mr-awq. Aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, nuima keuv-eu lafkhoer damqnaeq bifnaeq-awq. Miqyaer, Daqyeqlar-anr aernaeq-eu lof-aer, nawq-anr khawf aernaeq laf taef-a. Nawr sarjax yif-eu lafkhoer mr-awq. Aqkar nawr shir khawf par ghofdaef lar-awr, nawq nae mr-eu lafsawq nawr parya khof taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqtsu geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr geuf-awq. Ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq ya-euq ngeur nar khawf, laqkhaq tiq caer gaqnaeq-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer cawba naeq-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, marmarni gaq-eu jeq yabi pyeuf mae. Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr muiq-awr, muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu jeq-anr zifdan ni tuvtaeq taq-awr, Kali lafkhoer aqyuif aqnyir pyeuf-eu lof-aer tiq ghaq tirghaq gaq-awr, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu nuima anr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdoer maqdoer ni mr duidui-awq. Nuima keuv duidui-eu lafkhoer Miqyaer gar mr-awq. Noeqtmq-eu lafkhoer laqkhaq caer-awq. Shaq-eu yanq-eu lafkhoer nuima ghawqmanrni taq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Nawr kharjav-eu jeq nawq-euq cawq Kalizaq deuq-anr cawba naeq-awr, daqyan-anr yawmuiq-aer khav-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq yawzeu baw-eu jeq jav-eu mirnae, tiqkawv lof-aer daeftaf mrtaf-eu ghaq lmrboq ni ghae-awr, nuima zifdan ni ghae-eu mae. Yawzeu baw-eu jeq jav nar, ghoecoer jancoer-eu mirnae, kuirlaf zaqkhav geufnaeq mawf-eu nuima anrlar-euq mae. Aqcawq-euq gharduq daef-eu tsawrhaq daefpoeq-eu daefzir pyeuf-eu mae. Kali aqdui gharduq shirdan-eu mirnae, aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya ma. Aqdui khawf, aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq shirdan paq-aer ghae-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer, Yorhaq heulof-aer aer-eu mae. Ngar gaqdui dui-eu cawqdeuq-or, nymq-mr aqdui Miqyaer-euq zaq ma. Aerkhawf, maeqhu paw aqdui aqjox-aer pyeuflar-eu aqdui maqsiq duq-a siq. Aerkhawf, aqkar aqdui Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae, aqdui khawf aqyawf lof-aer pyeuflar taef-a laer yawmuiq-aer siqduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharngeur-eu lof-aer aqdui aqyawf-anr yamawr duq ma. Kali lafkhoer teulof-aer noeqtmq taq-euq tsawrhaq deuq-aq, Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer yawqha khawf yabi muiq yabi shawr mae. Iqbax mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax laer aer-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq-anr banqler-eu jeq pyeuf mae. Teubaqda nae Kali oe-eu-aq, iqbax-anr yurdzae-eu laer oe-euq mae. Nawmaf Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu garkawv siqduq luf mae laer Yorhaq aer-eu mae. Teubaqda nae Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq iqbax maqpar mr mae. Aerkhawf, iqbax kharmr dovlaf-eu tsawrhaq, Kali-anr tiqjawr-iq maqsiq maqmawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yorhaq aer-eu, Ngar gaqdui dui-eu zaqdeuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nae-iq nawmaf-anr taqbi myawf taqbi shuir tawv laer aernaeq-eu mae. Yorhaq heugar Ngar yawr gaq-eu zaq laer aer-eu-aq, Kalizaq deuq-anr aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr kharmr-eu tsawrhaq Kali tsaq-eu dawr-eu lof-aer, yawqha khawf tsaq-eu dawr-eu mae. Iqbax kharmr dovlaf-eu tsawrhaq, naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq ardanqbae ngae nae iqbax mr dav laf-euq mae. Teubaqda nae naef Saqdaq-anr guirdeuv-eu gharduq Kali ya oe mae. Kali oe-awr naef Saqdaq-anr guirdeuv ngaejawr, Kali ghaqler-awr, naef Saqdaq-euq baoq, iqbax-euq baoq-anr lavcawv jir-euq mae. Teubaqda nae aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-euq iqbax Yeqsur Kali yurdzae naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, pyeuflar-eu deuq-aq, iqbax maqpar mr mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda khoerjeq pyeuf nar, zaq khawf durdur daefdaef ni yapyeuf-eu mae. Miqyaer-euq saevdzeuf aqyawfmaf-euq lafkhoer anr-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-euq Aqda pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer zaq pyeuf-eu deuq-aq, iqbax maqpar mr davlef nya mae. Naef Saqdaq khawr-eu Miqyaer zaq yawkaq teunavni beugar-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq maqmr, Kalizaq cawqcawq yawkaq maqghoer maqgaq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq zaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq maqghoer maqgaq nya nar, Miqyaer zaq maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq zaq mae. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu-aq, aqjeq keuvle khawf gaq-eu nuigaq anr-eu mirnae gaq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqcawq ngoer nar caw ngoer, aqcawq laqkhaq caer nar caw caer laer aertaq-euq mae. Teulof-aer janrnya-eu baqdanae guv-eu jeq byov-ir-awr, noeqmuiq noeqtsaq-eu jeq byan-eu mae. Gaq-eu jeq jav nar, guv-eu jeq byov-ir taef-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu heu khageuf-awr tiq ghaq tirghaq gaqnya mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer-aq, guv-eu gav-eu jeq maqanr maqjav-a. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu nuima tiqbyan ni anr nar, guv-eu gav-eu jeq byov-ir mae. Guv-eu jeq-aq, khaeq-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan maqluf-a siq. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui khawf yaghoer yagaq mae laer, 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 18 hawr-eu 19 lafkhoer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqghoer maqgaq nya nar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Mawrluf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq nya gar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu, mawrluf-eu Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha cawqdeuq-eu gharduq shirdan peuq-eu taf-aer huiq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqjav laer, Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-aq, aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf ta. Nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nuighoer nuigaq mae. Gaq-eu jeq-aq, shir-eu jeq lof-aer dur mae laer aer-eu mae. Nuigaq miqdzaq dofdov lar ngae, aqjox-aer dur-eu ta. Yarsaq-anr miqdzaq puiv gar dur mae. Nuighoer nuigaq miqdzaq dofdov lar-eu jeq-anr ircuf nae maqsaeq minya-eu uqtaf, irjeuq nae maqdanq pymq byov nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, aqdui Yeqsur Kali-anr gaq-eu jeq-aq, aqdir aqmar-aer gaq nar, tiqjeq nae-iq maq lavcawv nya, maq lavghawq nya, miqzaq micaer, miqsiq miqkav nae khawf tiqjeq nae-iq maq lavghawq nya-a. Shaq-eu yanq-eu jeq nae khawf, Yeqsur-anr gaq-eu jeq-anr maq lavghawq nya-a. Uqlawr daefdzeur ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawngae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, Shaqzanq daq-eu jawrduq-anr ngar canr ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar canr-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.